Nirok salai di ko. Omo khili kolokma. Khili rok ma pailaina. Pai ma painai. Pai ma painai. Pai ma painai. Wngya kho, u yang om wa bano. Wa bano rwkha bai pailaina. Khu wo khe salai. Kuwai phatwi. Tongthok kwtal tanglaimani tini. Tini chwng joint bisini wngwi Tipra Motha, hwnkhe primary committee joto bachagwi chwng pul, sakho pul tang tongo. Hwnkhe oro bisingo tak apatoto BJP sorkar, BJP sorkar tongnai no chwng bare bar no sao, o pul kaisa khai rwdi hwnwi. Hwnkhe o pul ni simi no jara college thangnai, ponchayat thangnai, nini bazar thangnai rokbo yang twi no thangbaio, tobo borok khaiya. Tini khe chwng Tipra Motha ni wngwi primary committee khlaiwi chwng o pul no swnai tongo. Naidi tabok. Laiya, tangwi tongbaio. Waban bai, khili bai, tai bai khlaiwi chwng tanglai tongo. Hwnkhe borok sago, borok khe lama rokno hus khlailiya, uddog naliya borok. Bektigoto sarthe, nijer sarthe, rubber bagan janja hoklaio, kuwai hoklaio, bono se borok sasio. Tobe chini omo MDC, Prantor MDC, Joykishu Babu sao, Kolongkai buchuk digerok thangkha hwnkhe rubber bagan se kahama kahama chwngmani. Hwnkhe bo jonosadharon ni sarthe wngya, bektigoto sarthe. Tobono chwng Tripura Mothani wngwi chwng jotoni bangwi, jotoni bangwi lama tanglai tongo. Joto bina mullo hajira, hajira bo chwng naiya, hwnkhe tai hajira bo buino namaya, chini puisa kwrwi. Chwngno bachaui primary committee torof theke chwng pul tanglai tongo ulai. Naidi, phaiya. Ulai omo tabok 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter, 700-800 meter rok wngnai. Pul tanglai tongo. Tai omo tangbai khe tai kaisa jaga chwng tanglai phinai. Hwnkhe joto lukurok naibaidi. Tipra Mothani gun bahaibo. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.